Lah dierangkan pulo pandangan sakuliliang. Capek nan indak ka panaruah, ringan tangan nan indak ka pamacah. Eloklah saluang pado suliang, dapek bapantun baibaraik, buliah parintang-rintang ati. Dahulu kanduang barek ampiang, sajak manjadi barek carai, karapiak indak paguno lai. Basabar mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciek karambia kaduo garam, sajalan dulu nan jo ampiang, lah samo elok tujuannyo. Lah samaso di jalan kalam, mari kito samo mambimbiang, pangana buruak mamisahkannyo. Tapaso diganjolah suruik, alah tibo maso bapisah, kito tampuah. Dua balik penampilan dari guru-guru SMP Negeri 28 Padang. Buah susunan caci bilang pandai, kabakeh ranuangan cando kio. Utang mamak, ayah jo bundo manyampaikan. Jikok lai tapakaikan, buliahlah diri di dalam kampuang, tapuji di masarakaik. Kami lah sato jo tuahnyo. Tapi kok nyampang lalu indaknyo singgah, kok nan haram tampak bakeh. Bak aia jatuah ka pasia, bak marimpeh kasiak ka tangah. Malanglah badan diri, nak jan tabuang sajo sando sarok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dahulu kanduang barek ampiang, sajak manjadi barek carai, karambiak indak paguno lai. Ciek karambia kaduo garam, sajalan dulu nan jo ampiang, lah samo elok tujuannyo. Sumbang duduak. Pameran ke tengah panggung, tiga laki-laki, tiga perempuan. Satu orang duduk di atas kursi, selebihnya duduk di bawah. Mereka duduk mengangkat kaki tidak sesuai dengan ketentuan adat. Baa duduak ko nak? Sumbang dicaliak urang. Duduak padusi nan sopan tu, iyo basimpuah nah. Indak baselo cando laki-laki. Kok duduak di ateh kurisi, rapekan paho rapek-rapek. Miriang saketek. Ah, cando itu yo, nak. Baitu juo untuak mando nan laki-laki. Ndak elok mancongkong jo manjokok doh, nak. Baselo tibo. Itu ado laki-laki, nak. Tolong diingek yo, nak, pasan mande ko. Sumbang tagak. Pemeran naik pentas seolah-olah sedang berdiri di depan pintu sambil mengobrol, kaki diangkat ke kursi. Astagfirullah, sumbang anak. Usah tagak di belakang pintu atau di janjang tu. Takuik beko tasingguang dek ka naiak, tagesia dek ka turun. Usah pulo tagak di katinggian. Jikok kaki di ateh bangku, ciek kaki di bawah. Jikok kaki tasingguang angin, jan taliek aurat dek urang. Usah batagak di tapi labuah, sumbang dicaliak urang. Ka tadanga? Oke, tepuk tangan lagi. Sumbang bajalan. Pemeran dari arah berlawanan, laki-laki berdua, perempuan sendiri. Berjalan memutari pentas, laki-laki selalu mengikuti perempuan yang sedang berjalan sendiri. Kemudian, pemain tiga menegur yang perempuan. Urang bajalan, musti bakawan, paliang kurang jo paja ketek. Kalau padusi bajalan surang, ibarat alang-alang lapeh. Jatuah merek turun harago, randah pandangan laki-laki. Bajalan tagageh-gageh, malasau mandongak-dongak, cok ayam lagi ka batalua. Bajalan lah jo lalai, pado tampuah sumbuik nan dapek. Anu tataruang patah tigo, samuik tainjak dak mati. Kok bajalan samo gadang, jan bajalan marantang labuah. Haragoi urang nan lalu, kok bajalan jo urang tuo, laki-laki awak mairiangan di balakang. Oke, tepuk tangan lagi. Sumbang makan. Pemeran perempuan ke atas panggung seolah-olah sedang makan sambil berdiri, dan satu lagi makan sambil mengangkat kaki sebelah. Onde-onde, manga makan di tapi janjang, madok ka jalan sumbang dicaliak urang. Di adaik awak tu, makan duduak elok-elok, basimpuah untuak padusi, baselo untuak laki-laki. Makan basamo, dahulukan dulu urang nan tuo dari awak maambiak nasi. Maambiak nasi tu di tangan suok, ambiaklah nasi saukuran paruik awak. Baitu juo maambiak samba, ambiaklah samba nan taidang dakek awak, indak buliah manjangkau-jangkau. Kok jampang makan jo tangan, ganggamlah nasi jo ujuang jari, bawo ka muluik lambek-lambek, indak usah bagadang mangamok. Kok makan lambek-lambek, indak usah pulo mancakak, apolagi sambia maota. Lai mangarati, nak? Kalau alah salasai makan, caliak urang di sakaliliang awak tu. Sabalun mambasuah tangan, minta izin dulu ka urang nan tuo dari awak. Jan diulang juo sarupo tadi. Oke, tepuk tangan lagi. Sumbang kato. Pemeran laki-laki dan perempuan sedang duduk bersama berunding. Kemudian, datang seseorang sedang manguping dan memotong pembicaraan, dan mereka mengusir orang tersebut. Ondeh maleh, sumbang kato, nak. Bakatolah jo lamah lambuik, duduak elok ciek-ciek, nak paham urang mukasuiknyo. Sumbang bana di awak nan padusi, barundiang jo murai batu, baaia sarasah kadu. Kalau urang tuo sadang mangecek, pantang untuak mamotong keceknyo. Nantian dulu sudah-sudah, baru dijawek, kok patuik dijawek. Kok sadang makan di dakek urang, jan mangecek kumuah-kumuah. Kalau pai manjanguakkan sakik, jan carito urang. Baitu bana ajaran, sopan jo santun nan awak pakai. Lai mangarati, nak? Eh, tepuk tangan lagi. Sumbang caliak, pemeran laki-laki lewat dari arah berlawanan dengan perempuan. Kemudian, perempuan melihat laki-laki sangat lama sampai jauh. Onde, onde. Siap an HP tu, Cang? Jan mancaliak ka pungguang arah, bakcando urang ka maambiak sajo. Ah, baitu pulo kok urang batakok awak dari tuan rumah. Jan mancaliak ka tangan, tasingguang urang nan duduak, ambiak ka dapan duduak. Iko mangecek jo laki-laki, mangecek jo laki-laki, biar sanak atau famili, indak usah ditakok pulang matonyo. Nah, buangkan pandangan ka nan lain, batakuah caliak ka bawah. Jadi, nah, itu sumbang mancaliak tu nah, awak nak jadi. Oke, tepuk tangan lagi. Sumbang pakaian. Pemeran perempuan berdua berjalan ke atas pentas sambil berbicara dan dihentikan oleh pemain. Nanti sabanta dahulu. Kok babaju, usah sampik-sampik. Nak jan nampak aurat kito. Ma nan taluak, ma nan lurah, ma nan bukik, jadi tontonan laki-laki. Usah pulo talampau jarang, nan tampak tipih tabuak pandang. Konon ka tasimbang ateh jo bawah. Satantang mode jo potongan, sasuaikanlah jo bantuak badan. Sarasikan jo ragi kain. Buliah sajuak dipandang mato. Jikok pai ka tampek urang kamatian, pakailah baju nan galok. Jan mamakai baju pontong, nan tonggiang nampak katiak. Usah pulo babukak tenda, dandan mamakai lipstik nan taba. Lai mangarati tu, Nak? Oke, tepuk tangan lagi. Sumbang bagaua. Pemeran laki-laki dan perempuan sedang bermain bersama tiga laki-laki, satu perempuan. Onde, onde, manga kalian ko? Indak buliah bagaua jo laki-laki, jikok awak sajo nan padusi. Mancampua bagai nan banyak, sumbang bagaua nan samo gadang. Kok bakumpua-kumpua, lalu batandang ka rumah laki-laki, usah dipagauakan antimun jo durian. Antimun kok rusak jadi durian, rabuak kok abih jadi api. Dek awak ko anak gadih, sumbang bagaua jo paja ketek, sato balari bakaja-kaja, manyuruak bakuciang-kuciang, basimbang main kalereng. Baitu juo awak anak sikolah, kok ka bagaua laki-laki jo padusi, usah sarupo urang laki bini. Malu awak dek urang. Bakcando jawi jo lapiak buruak. Lai tadanga? Oke, tepuk tangan. Sumbang karajo. Pemeran seolah-olah sedang bekerja dan seorang perempuan sedang membawa beban yang berat. Onde, angkek nan barek-barek, sumbang nampaknyo. Kok padusi tu, karajonyo nan ringan-ringan, nan mudah-mudah, Tenun manjahit, ka dapua, masak mamasak. Sabateh nan dinga-dinga. Jikok ka sawah, batanam jo basiang, manyabik atau maangin. Tapi, jan sato pulo awak mambajak. Baitu pulo karajo parak, sakadar marambah, manyisiak-nyisiak, mangulik, manabang pisang. Yang nak bana di urang padusi, kok sato pulo mamanjek, manabang batang kayu. Mari awak jago martabat awak, jan sampai jauah panggang pado api, latakan sasuatu pado tampeknyo. Oke, tepuk tangan lagi. Sumbang tanyo. Pemeran laki-laki dan perempuan sedang berbicara, kemudian ada orang datang bertanya dengan memotong pembicaraan. Ondeh mandeh, sumbang dicaliak urang. Jan batanyo katiko urang sadang mangecek jo urang lain. Jan batanyo sambia bajalan. Bagitu pulo jo kawan nan samo gadang. Usah batanyo rahasio jo hal-hal yang tabu dibicarakan. Jikok batandang ka rumah urang, usah batanyo salah paharak. Barundiang jo sasudah makan. Sambuiklah jo ramah tamah, jo muko nan janiah. Tasalah bana budi awak, alun tacacah ikuanyo, awak lah banyak batanyo. Jikok tamu sadang makan, usah ditanyo bara harago bareh. Jikok sadang di tangah rimbo, usah batanyo inyiak balang. Jikok sadang duduak di lapau, usah mamintak tambah gulo. Nak jan jauah panggang pado api, latakan sasuatu pado tampek. Oke, tepuk tangan lagi. Sumbang jawek. Dua orang pemeran perempuan duduk berdua sedang bertanya jawab dengan nada yang keras. Ondeh mandeh, indak buliah sarupo itu. Sumbang dicaliak urang. Sumbang jawek akan gadang darajonyo. Usah manjawek nan indak tantu. Jan manjawek sumbarang jawek. Usah manjawek jo hati marago. Lain ditanyo, lain pulo dijaweknyo. Tasingguang dek ka naiak, talendo dek ka turun. Makonyo, dalam manjawek paralu sopan jo santun. Jikok bakato, paliarolah lidah. Jikok bajalan, paliarolah kaki. Lidah tataruang, ameh badarajo. Kaki tataruang, inai badarajo. Mangkonyo, mangango sabalun mangecek, malangkah mangko bajalan. Budi dikabek jo baik, jo baso baik. Muluik manih talampau kato, baso baik mulo dipuji, banamo adaik sopan santun. Lai mangarati tu, Nak? Oke, tepuk tangan lagi. Acara selanjutnya, praktek makan bajamba yang akan diperankan oleh Bapak dan Ibu dan Kepala Sekolah SMP Negeri 28 Padang. Lah sampai tu Sutan Bandaro. Lah sampai tu Rajo Lenggang. Sakiro-kiro. Sambah manyambah kapado Allah, basalawat kapado Nabi, nan bana sajo nan ka disabuik. Bukannyo ambo raso malampaui jo malinteh di adapan niniak sarato mamak. Alek nan pai satampuah pulang, sabondong taruih ka sialang nan bapangka. Karajo nan bapokok, nan mangarang nan mananai, bakarajo di rumah nangko, karano lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato dek mupakaik, mangko di ambo tabiknyo sambah. Untuak manjawab pasambahan Sutan tadi, a nan manjadi buah bana di Sutan. Maso di hari nan hari kini, antah hari ko nan ka elok, antah kutiko ko nan ka baiak, sadang wakatu bungo kambang, anjuang balayia di musimnyo, sabuah tatagak angin tibo, nan disaru alah datang, nan ditunggu alah tibo. Iya. Baa nyo Rajo Lenggang? Iyo, ambo. Lah ambo baok kato baduo jo batigo, nan isinyo kandak bisa dibari, nan pintak biaso balaku. Itu Maharajo Lenggang. Ah, jadilah. Tapi kok anyuik bapinteh, kok ilang bacari, Maharajo Bonsu. Insya Allah. Ayo, Rajo Lenggang. Mamak. Iyo, Rajo Lenggang. Baa, Mamak? Satantang kabanaran Rajo Lenggang nan katuju ka diri ambo, itu iyolah kato sabananyo. Alah layialah Eak Atok, lah dirasok mancari jauah. Adolah satantang gayuang nan tasambuik, kato ka manjawab, tampek bapituah ka ambo juo. Dipulangkan ka Rajo Bando, Rajo Lenggang. Jadilah, Mak, tapi pintak jo pinteh ambo, kok kurang mintak ditungkuak, kok simpang mintak dibilai, Mak. Insya Allah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapaso di